Ope siorati Kata Dibata, mari ras kita lebe ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas ngujungi tahun 2020 enda, banci ka kami ersembah man Tuhan, baik i bas gereja bage pe i rumah-rumah secara live streaming. E maka ngenalah atendu penembahen kami enda, terlebih tuhu jadi pasu-pasu man kami. Arah katandu siorati kami, tole kami ipersingeti ras ipegegehi. Gelah alu bage banci kami nerusi kegeluhen kami, terlebih i bas kami ngalo-ngalo tahun si mbaru 2021. Pake kemahndu i bas nehken katandu, jenari ngerana kam ku tengah-tengah kami, sabap kami kerina enggo sikap begikenca. I bas gelar Tuhan Yesus, reh kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bagin Kata Dibata si man oratenta i bas kebaktin nutup tahun enda, enda ibuat i bas Padan si Mbaru, 1 Petrus pindu 1 ayat 22 seh ayat 25. Mari ras-ras kita megikenca ras ngikutisa man banta si mbuka Alkitab i bas paksa enda. Erkiteken patuh kam ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu e, enggo ibersihkenndu dirindu seh maka lit i bas kam keleng ate si tuhu-tuhu nandangi temanndu si sada kiniteken. E maka sikeleng-kelengenlah kam alu bulat ukur. Sabap arah Kata Dibata si nggeluh dingen tetap rasa lalap, kam enggo tubuh jadi manusia si mbaru si labo tubuh arah manusia, tapi i bas Bapa si rasa lalap nari. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kerina manusia desken dukut, janah kerina kemulianna desken rudang dukut. Dukut melus, rudangna pe nartar, tapi kata Tuhan tetap seh rasa lalap." Kata enda me Berita Si Meriah si enggo iberitaken man bandu. Si barenda me. Mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Salam sehat man banta. Tuhan si masu-masu. Perpulungen si nikelengi Tuhan, tuhu meriah ukurta erkiteken banci denga kita lit, uga kita litna i bas paksa enda. I ja kita enggo seh ku ujung tahun 2020. Piga-piga jam nari bengket me kita ku bas tahun si mbaru, tahun 2021. Arah Kata Dibata si jadi khotbah i bas kebaktin nutup tahun enda, si lang-langna lit empat hal si nuate isingetken man banta jadi evaluasi sekaligus tekad i bas mengketi tahun 2021. Si pemena, kerina kalak si ngikutken pengajaren si tuhu-tuhu berarti enggo mbersihken dirina. Adi sioge mulai ayat 1 nari i bas 1 Petrus pasal 1 enda, jelas itekanken maka pengajaren si tuhu-tuhu e batang belinna e me keselamaten i bas Jesus Kristus. Janah tandana enggo bersih, e me lit keleng ate si tuhu-tuhu nandangi teman si sada kiniteken. Ndai enggo iogeken invokasio, 1 Korinti 13 ayat 13. Lit telu si tetap, kiniteken, pengarapen, ras keleng ate. Janah i bas si telu enda, si belinna e me keleng ate. Enda menekanken maka tandana kita enggo bersih, maka teridah i bas kegeluhenta si keleng-kelengen. Si peduaken, arah kita enggo ngaloken Kata Dibata si nggeluh dingen tetap rasa lalap e, kita enggo tubuh jadi manusia si mbaru. Jadi manusia si mbaru. Berarti labo tubuh arah manusia, tapi i bas Bapa nari. I bas tek man Jesus Kristus, kita tubuh jadi manusia si mbaru. Jadi Kata Dibata erkuasa mengubah ise saja si ngaloken Kristus e jadi manusia si mbaru. Ngerana terdauhen kerna Kata Dibata erpalasken Johanes bindu 1 ayat 1 bage pe ayat 14. I je kataken maka pada mulanya adalah Firman, Firman itu bersama Allah, dan Firman itu adalah Allah, dan Firman itu telah menjadi manusia. Firman itu, Allah itu, sudah menjadi Immanuel, Allah beserta kita. Si keteluken, kerina manusia desken lukut. Bage pe kerina manusia ntah uga gia muliana, ia desken rudang dukut. Artina la kekal. Bahken la ndekah pe pergeluhna. Ntah sekali bayak kal ia. Kai pe atena banci lit. Tapi kataken i bas Pustaka Si Badia enda, la lebih asangken bagi dukut, ras kemulianna bagi bunga dukut, ntah pe rudang dukut. Si peempatken, tapi la bage kata Tuhan. Kata Tuhan tetap seh rasa lalap. Alu kata si deban, kata Dibata kekal. Enda me si enggo isehken Injil ntah Berita Si Meriah. Jadi alu kata Injil ntah Berita Si Meriah, maka alu bage jelas si nimaksudna, e me Yesus sendiri. Berita Si Meriah ntah Injil, e me berita kerna Yesus, kerna Juru Selamat. Ndai enggo ibaca Johanes 1, pasal 1. Pada mulanya adalah Firman, Firman itu bersama Allah, dan Firman itu adalah Allah. Janah Firman e me jadi manusia, e me berita Injil. Dage arah kata Dibata enda mpersingeti kita kerina i bas kita ngujungi tahun 2020 ras mengketi tahun 2021. Lit piga-piga icatat kami i jenda. Si pemena, payo nge kita i bas paksa enda tuhu-tuhu kalak si enggo bersih? Benarkah kita pada saat ini adalah orang-orang yang sudah bersih? Indikatornya adalah di dalam hati kita ada kasih. I bas pusuhta lit kekelengen nandangi teman si deban. Adi i bas Petrus, 1 Petrus enda ndai, teman sada kiniteken. Lit nge keleng ate bas pusuhta? Enda indikatorna. Adi penungkunen, apakah kita sudah bersih? Ertina i bas paksa enda lanai lit rasa kecewa, lem-lem, sakit hati ras si debanna. Sebab keleng ate berarti si enda lanai lit. Sebalikna, kalak si enggo bersih e lit perasaan mekuah. Bage pe nggit berkorban guna si sampat-sampaten. Langna pe teladan Tuhan Yesus jelas, anem gia isalibken, tapi nina i bas kayu salib, "O Bapa, alemi salahna, sebab la tehna kai si ibanna." Enda si pemena, enggo me kita bersih. Enda penting i bas kita ndungi tahun 2020. Berikutna si peduaken. Tetaplah siinget maka kita enda desken dukut ras bunga dukut kap ngenca. Ertina kegeluhenta enda labo kekal, bage pe kemulianta, ntah sekali bagi ndai enggo siingetken mbue ertata. Kade-kadeta pe hebat-hebat kerina. Meganjang pangkatta ras si debanna. Ipersingeti kita, maka enda sada pe labo kekal. Adi enggo tambat kambal-kambal nahe e, masap me kerina, tading me kerina. Si peteluken, adi si kekal ntah si tetap seh rasa lalap e me Kata Tuhan, e maka elah jadi prioritas i bas ngujungi kegeluhenta i bas tahun 2020 enda, bage pe i bas mengketi tahun 2021. Payo, lenga kal si teh uga pagi kegeluhenta i bas tahun 2021. Apakah reh sikapna ntah lang? Reh meningkatna ekonominta ntah lang? Sehat ras mejuah-juah kita ntah lang? Mbue perbebenta ntah lang? Ras si debanna. Lenga si teh. Janah kuakap la padah mbagesa kal siukuri kerna si e. Di samping labo ndungi si labo si teh, tambah ka melimber takalta. Si penting bagi singetken arah pengogen Masmur 119 ayat 89 seh 96. Khususna mari siperhateken ayat 93. Enda me si pentingna akap kami. Kai nina pemasmur? "Asa ndigan pe la kupersilahang perentahndu, sebab arah perentahndu e me aku ipegeluhndu." Sekali nari, Masmur 119 ayat 93. "Asa ndigan pe la kupersilahang perentahndu, sebab arah perentahndu e me aku ipegeluhndu." Enda me tekad pemasmur. Janah mari sijadiken tekadta pe i bas mengketi tahun 2021 enda. Sabap i bas ayat e labo saja icidahken kerna tekad pemasmur, tapi pe pemahamen pemasmur, maka adi ia nggeluh rikutken perentah Tuhan. Adi i bas cakap Indonesiana, tidak mengabaikan perintah Tuhan, maka la saja i bas kegeluhen si singkat enda icukupi Dibata kai si perlu man banta, tapi pe si paling penting, e me kegeluhen si rasa lalap si enggo isikapkenNa man banta, si la mengabaikan. Jadi bagenda me kata enda mpersingeti kita, sekaligus jadi tekadta. Uga arusna kita i bas ndungi tahun enda, ras uga arusna kita i bas nggeluhken geluhta pagi bas tahun 2021. I bas ndungi tahun enda, sibersihken kerina dirita. Enda si penting. Jenari i bas tahun 2021, si jadi tekadta e me, tetap kita ernalem man Dibata. Sabap Kata Dibata enda ndai jelas, Kata Dibata e kap nggeluh dingen tetap rasa lalap. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo ka begiken kami kataNdu i bas kami kebaktin nutup tahun enda. KesahNdu si Badia dage si pepanken kataNdu e, gelah banci jadi gelemen kami i bas kami nerusi kegeluhen kami, terlebih i bas nadingken tahun 2020 enda ras mengketi tahun 2021, i ja piga-piga jam nari enggo kami mengketi tahun si baru. Bujur Tuhan, i bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto. Amin.